ये भी ब्लॉग। नमस्कार। Bwrwi rok, bos. यहाँ बहुत सारा ब्लॉगर है, यहाँ पर है। Oi, sat, sadi, tama sanai. हम लोग अभी जा रहे हैं, एक उदयपुर का दिवाली का प्रोग्राम है माताबारी में। Okay, Kokborok maya, Hindi wala, Hindi wala. Ang khe Hindi maya. हम लोग हिंदी वाले हैं, हिंदी वाला, हिंदी वाला। Wale. Hindi वाले। Wali ni, wali ni wala. Golapi. आप लोग नया है तो सब्सक्राइब करो और लाइक करो, बेल आइकन दबा दीजिए। जो भी हो इस चैनल में सबको देखिए, एंड तक देखना, वीडियो को पूरा ही देखना। लेकिन इधर किधर क्या क्या हुई, इस वीडियो को आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा ब्रो। आप लोग देखना इस वीडियो को फुल एंड तक। Hambai, hambai. Gola. Sajita. He, bwrwi rok bo sajita. Mungsa sa ni vlog o. Hi guys, हम लोग अभी दिवाली में जा रहा हूँ, दुर्गा काली पूजा। Kosom, kosom. Angra hai wnglaija, angra, angra. Ang le kosom ma jete bo sonjak. He? Okay, okay. Chwng tabuk photo bujalaina group photo. Naidi, thumbnail o roi rwano chini photo ka. Oi, nok srelai. Srelai no. Bye, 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 bye. Sadi. Nini. Pa, ani booking, kiyo nojor tang de ona. Abo joto bini bihik mang phai. Ani booking. He? Asini Tripura Sori ma Ichhani mondir o. Ta, thangni phru phru. Chwng YouTuber se. Tani bakhano kusum kare khaja ang. Sinta khadi. Ai mo joto ani booking. Nok sai man mano. Kiyo nojor tangnai mela phaibo. Oi jam khainiba. Chini bura no kya? Bura no phunu gari kya? Yo, chini bura. Bwrwi maya bo. Single, single bo. Yakon dai de maya bo. He? O mama. Sade, tam sanai. Sade ba? Buduk tua huklai gradi. Buduk tua huklai gradi. Batar ta siko. Ini nih buduk tua. गमछा भी खुल गया। गमछा भी खुल गया। Botor ta borok sijak lagi lagi se maka gam le. Naidi oro chwla sikla rok mwsang mwsang tongo. Bwrwi rok sabo nang sadi, masa se nang hai khe ang number rwi rwano. Comment o sadi, sab sab chwla nang. But ang single phano ang bwrwi nangya. Buduk tua huklai gradi. Howdy bono. Hello guys, welcome to. Hey. To bum pe khalai phano to mama na mama siro nai. Mane mama ni ka. Lama hi tongo. Chwng hai phano gari kama to. Ka khano hai phano. Aswk kali ata. Hello guys, I am Yakajak. Dile malai, dile dile malai. Ani bwkha Yakajak. He. Tano sini na. Sini na. Mahalai ani bro. Ang bini bihik. Chwng twnwi phaijak, chwng phaijak. Single. Single. Chini bai bwrwi jormo wngya kho. Wngya kho, wngya kho. Ani bagwi nok chwngno sikla hin mano. Ani tabuk 16 bosor. Mor salni 20 20 ka khan tabuk 16 bosor. Yeah, so yeah. Guys, please subscribe to Mithun Bhai channel. Joto subscribe khaidi. Asono jotono hambai, love you. Sikar bekreng kre. Mano nai di, pura same to same. Khalai malai. Gulapi nungbo bwla hai de. Joto nai khai khe khikor bekreng kre se nung nai. Amni bai hino khikor bekreng kre bola. Khikor bekreng bekreng kre. Botor pore. Nai tong dei, phunu gana, aro soke, lama hi tongo, chwng gari khali ya tabok, aro thang hwnkhe phunu gana, aro se busuk borok wngkha hwnkhe aro tei borok nai, nai tong de, nong okrok phunu nai, bwrwi rok koijon tong. Sab sab bwrwi nang sapai di. Ambo vlogger. Chini madam. Single to single ya. Alai single bai mako. Male, mo single de na single ya. Bini bagwi sabo chwla rok na. Oi, bwskang thani de. आप लोग किस लिए लड़की नहीं मिल रहा है? ये लो, लड़की नहीं मिल रहा है। ये मेरा, ये मेरा काम सुनो मतलब। Ang ke, omo ke ani. Thogaya. Oro o hingkha khe onek Hindi gan chalaijakni bagwi ang gan no off khai rwkha ta, omo mane copyright rok manjakna kirjagwi mane ang khe off khai rwkha. Mela o le borok ma, mar wngkha mar. Mondir o hapnani se hapmaya aswk borok bai. Omo hinkhe chini khorang bo, chini khorang channel o phailaijak chwngmani rok. Ta omo hai belai mar wngkha. Mwtai kisa khunulwi phaikha. Omo kaisa tongo, omo naidi. Kisa photo rwmani se, mane kisa si rwmani se 10 taka ma rwo. Ang le mangnai hinsi tongo, rang rwna nangla hinwi. Mane mwtai khuna thangmani se haino si rwo, lupiwi rwo do. Hinkhe alo khe 10 taka rang rwdi, 10 taka nangnai hinkhe bo rwi rwkha tamo khainai. Hinkhe tabuk khe thang tongo dol rok bai. Chwng khe yang mwtai khununa hinwi mane kaklai phaikha. Tabuk borok bai malainai. Mairang rok paigra, mairang rok painai hinwi tongmani naigrana. Bara rogo mairang kwrwi ble. Nai tong de. Tabuk khununai. Pura mai chajakya phaio kram wngkha ang kram pura ram sukja ram sukja. Oro tei waisa off khaima rwkha, mane belai Hindi gan chalaijak chalaijak. Am bagwi borok khe sao ani channel no subscribe khlai di, amtwi, mane bini bo channel tongo, ani subscriber rok bini channel bo thangwi subscribe khai rwjak bai di, bini channel ni mung hinkhe khe Mary Tripurajwk Vlog, bono joto chuba di, mane ani je subscribe, mane ano subscribe khai tei bono bo khai di ta. Hinkhe borok joto sao ani channel no subscribe khai di hinwi, belai khe hambai norokno jotono hambai. Bini bo channel tongpho haiphano ang swngjakliya tamo channel, haiphano ang sikang je kaisa malaini bwrwi bini channel ni mung hwnkha khe Mary Tripurajwk Vlog, thangwi subscribe khai rwdi je, mane ano je chajaknai rok bono thangwi subscribe khai rwdi, bono bo chajak di, ano je chajak di bono bo chajak di, omo hai ta. Hinkhe borok joto sao, omo hinkhe belai funny borok se. Chosma rok se hai khe thubo, bo khe phutuk se hinwi uansukgo ang khe video se khai tongo, bo khe phutuk bujaknai hinwi amtwi khe sao. Hinkhe ang phutukya video se wngkha tei waisa kiphilwi rwkha. Hinkhe ang thui naikha ta kono de ang thujakya kho. Aro no first time thui naio goggles rok ang lachio hai phano sitra rokni bagwi aswk chosma rok thunani muchungjakya. Mwnaino bo belai hambai. Bo bo sao ani channel no subscribe khai rwdi. Ang bo khaiyano hinwi borok jotono sao. Hinkhe chwng to swkang mwtai khunulai paijak, hinkhe chwng khunulai haiphano khunuo omo. Amano to bisas khaio haiphano aro borok khunuo. Chwng tabuk phano se mela ni oko paiya kho. Abo manwi rok nawi tongo. Tabuk thangna hinwi chongkha. Ayang khe photo shoot khailai, photo bai bisi borok. Hwnkhe saliya. Amo khe he sabo mo. Ani tam kwlai. Ani bihik. Ani sao, ani bihik ya omo ani dance partner se. Mane ang bai mwsao ta. ESB ni Guruba College team ta. Omo emon superstar team, mane superstar ni dance partner ya, omo kaisa culture ni se culture. Omo hai ta. Hwnkhe tabuk thanglaiya kho, borok jinis rok nawi tongo, manwi rok. Hwnkhe tei kisa tongwi thanglai sino, mai rok bo chajakya hwnkhe ba. Hwnkhe thangkhai mai mui rok songwi chana nangnai bwle. Ang bagwi tabuk thanglaina koi minute tongwi thanglai sinai. Hinkhe sir Nokol no belai khe hambai ma riwo. Bo ani favorite chamung no charwkha, bini rang bai charwo. Ang khe mela rok thangkha hinkhe egg roll rok ma chaya hinkhe mela se thangjaknai ma soya ang, mane egg roll hinkha hinkhe ani favorite se. Ang je mela thangphano egg roll mang chao. Naithogo norok kwnwi. Hwnkhe chwng mela to guri phaikha. Aswk phunukmaliya nokno phunuknai hinwi samani, mane belai borok kwbang le borok jam, mane beraina se yang ya hana se hai maya emon borok bango. बहुत ज़्यादा है लोग। Hwnkhe इसलिए हम लोग ब्लॉग भी ठीक से नहीं कर पाएंगे। हाँ, लेकिन ऐसे मोबाइल को ऐसे तरह करेगा तो कोई चोरी लोग लेके भाग जाएगा, इसलिए हम लोग ठीक से आप लोगों को भी दिखाई नहीं पाया। जो दिखाया है वो लोग मेरी वीडियो में ही देखा होगा, मैं जो देख रहा था तुम लोग भी वो ही देखा होगा। लेकिन किस इंतज़ार कर रहे हैं आप लोग? सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और वीडियो को एंड तक देखना, full watch time, तभी तो हम तुम्हारे Nainai kwrwi ani video na. Chwla sitra hinwi ani vlog no kebo nainai kwrwi. Ang bagwi vlog rok khaina se lachio. Vlog aswk kosto khe khai se bui naiya. Views thangya hwnkha hinkhe. त्रिपुरा का लड़की लोग उसको एक भी पसंद नहीं करता, इसलिए वो अभी ब्लॉग करना भी छोड़ दूंगा वो। Hai ani vlog no arno mwthak sinai. Hwnkhe tabuk khe chwng gari romwi thangna nai tongo. Hwnkhe chini bara bai omo kisa salo, aboni bagwi yathwi bai thang maya. Hwnkhe ani vlog no aro mwthak sinai, tei next vlog o malai sinai, jotono hambai je ani vlog nai tongnai.